no. Yog li lub no peb ua neej txhob yog nrug kev xaav na, peb prove yog prove huv phau ntawv scripture Torah hauv no xwb. Ces yog no peb pawg ntseeg ces peb txhad li yuav tsum coj lub npe tseeb tseeb coj tuaj qha pub rau peb cov Hmoob kws has lus Hmoob tas nws tus me nyuam yaaj nws yog me nyuam yaaj, me nyuam tshis yog me nyuam tshis. Lub npe creator nws muaj nws ib lub npe. Es lub no koj muab tus me nyuam yaaj no coj los mus has tas ua tus ko hab tus me nyuam tshis tom no yog tuab tuag. Peb ua neej nyob peb twb txawj cai ne yog puas? Tshis yog tshis na, peb yuav muab tshis coj los tas tshis hab yaaj yog tuab tug xwb os. Qab thaib hab qab mev nws muaj nws li na, es lub no peb tas qab tes hu qab tes qab tag nrho. Yeej yog los mas, lub general ces yeej tas chicken ces yog chicken, lub chicken yeej hloov tsis tau ua tus duck los tus duck hloov tsis tau tus chicken. Txawm yog color li cas txawm yog luj miv los yog chicken ces belong to chicken. Peb twb txawj cai ces no ne yog puas? Tias no ces lub npe tsim nuj tsim txiaj no ces it's the same way. Mej yuav has tas peb yog Hmoob, peb yog phaj xas Hmoob ces peb hu peb lub. Tab sis hnub no kuv has rau mej cov phaj xas Hmoob na, yog muaj tseeb li mej has kws mej naj nub has peb nov na, es mej pum peb has lus no na, peb nov mej has tas no yog phaj xas Hmoob na, Hmoob hu Vaajtswv na, Hmoob tug na, tseeb kawg. Yog has tas muaj tseeb li mej has na, hnub no kuv recommend mej txhob hu lub no ntxiv os. Yog tas Vaajtswv yog Hmoob no ces thaum twg mej has txug cov yawm koob kws ntseeg Vaajtswv ces mej has txug Hmoob xwb os. Kuv muab cai kom meej meej pub rau mej kom mej to taub taub sub mej txhob tsis confuse peb cov Yeshua na. Rau qhov mej xij tas phaj xas Hmoob no Hmoob li na, tab sis mas thaum mej lug nyeem txuj lug no ces mej muab refer lossis mej muab pov quav rau tom ua tas Abraham tus Vaajtswv no ces violation. Mej pum qhov no, qhov kws mej violation no mej tsis to taub sav mej has tseeb los cuav li lawm, mej tsis paub mej cov lug li lawm yog cov nuav lawm. Mej taab tom confuse mej tus kheej lawm na, mej paub los? Mej taab tom tsis to taub mej tus kheej txug lub npe nuav lawm. Mej twb has tas phaj xas Hmoob yog Hmoob, tab sis mas thaum mej nyeem cov lug Vaaj Lug Kub huv tag tes mej tas nuav yog Abraham tus Vaajtswv has ne, mej rov qab mus muab phaj xas Hebrew rau lawm. Mej pum mej qhov kev txhum yog txhum li cas? Mej qhov kev txhum kws mej has lug txhum mej twb tsis paub sav mej has dab tsi sav yog tseeb los cuav, yog mej twb tsis to taub mej tus kheej na. You confusing yourself. Mej pum qhov no los? Mej tus kheej mej twb tsis to taub sav mej has dab tsi na. Thaum ub kuv nrug mej nyob lub neej no mas kuv paub mej zoo zoo li na cov kwv tij Hmoob. Mej has tas phaj xas Hmoob, Vaajtswv yog Hmoob, es peb Hmoob muaj ib tug yog peb tsis hu, ib ntsis mej rau tas hu nuav yog Hebrew tug los hab, Vaajtswv yog Hebrew, yog Abraham tus Vaajtswv ne. Mej twb rov qab tsis lees mej tug hab lawm, mej rov qab muab pov tas Vaajtswv no yog Abraham lawm hab. No, peb has lug yuam kev dlhau lawm. Yog peb has txug phaj xas mas peb has phaj xas xwb na. Nplog yog plab caub los mas Nplog yeej tsis muaj kaam yuav lug hu Vaajtswv li, nuav yog phaj xas na. Hmoob yog phaj xas Hmoob los mas Hmoob tus Vaajtswv mas yuav tsum tas Hmoob tus Vaajtswv nuav yog yawm no Vaam Lauj Lis hab, no Xeev Pov Thoj hab, Nyaj Lauj Xyooj puab cov nuav yog cov tis cov npe Vaajtswv no na mas nuav yog phaj xas Hmoob. Thaum twg has txug Vaajtswv mas yuav tsum has Hmoob cov yawm koob kws yog a caag Vaam Lauj Lis puab kws tseem caj nyob nrog npe neej. Yog mej has no ces tsis txhum na, nuav yog phaj xas lawm os. Tab sis mas ib tsam no ces mej tas, ub, yog Abraham tus Vaajtswv has ne. Mej ho muab lub npe Vaajtswv coj mus lam tas yog Abraham, Abraham yog Hebrew lawm, yog phaj xas Jew, Hebrew lawm lawm. Hnub no mej yuav muab lub npe no pov quav moog moog lug lug zoo li muab pass around li kws yog ib lub nam npe kws tsis tseem ceeb na. Mej cov kws tub txawj txuj mej paub zoo zoo no sab, peb has miv miv mej lub hlwb mas pum dleb tshaaj no, tab sis mas mej txhob txwm li nws ib tsoom kwv tij neej tsaa Hmoob. Peb has no has rau cawm mej xwb na. Nim no mej nov qaab txug cov phaj xas no los na, ces ib tsam mej meej pem ces mej tas nuav yog Hmoob na, lub npe Vaajtswv no yog Hmoob tis yog Hmoob li na. Thaum mej tseem meej pem mas mej has li nuav ces yog kawg li na. Tab sis ib tsam no ces mej rov qab mus has rau phaj xas Hebrew ces mej tas Abraham tus Vaajtswv, Yihaj tus Vaajtswv, Yakhauj tus Vaajtswv ne, mej muab phaj xas Vaajtswv Hmoob no coj mus ees rau cov nam Hebrew los hab no ces, o, kuv tsis to taub peb cov Hmoob li. Mej cov a caag no, especially mej cov thawj coj kws tau degree sab na, peb has no yog has tso mej na. Cov nyuag luj noob mas cov luj xiv mas puab tsis tshua paub na. Mej muab li cas nws puab noj li, ntsaws rau puab lub plaab xwb os. Tab sis cov teeb meem yog mej cov tub txawj txuj, peb has no yog has cawm mej ntag na. Mej yog cov tub txawj txuj ces mej tas thaum ub peb tsis to taub peb txhad li muab coj lug tis li nuav lawm, hnub no peb to taub lawm peb hloov piece of cake. Mej hloov yooj yim, muab mej cov data rov qab coj lug ces phaj ntsis tsuas tawm, muab lub npe Yexus no tshem tawm, lub npe Vaajtswv tshem tawm, ces rau Elohim rau Vaajtswv, rau Yeshua rau Yexus xwb ces complete. Thaum mej nyeem tod mej tas Yeshua has tas, piece of cake. Yooj yim mus no na, es nim nyuaj npaum li cas na. Thaum mej lug lawb dlaab mej tub lawb tau ne, mej tub muab mej tej xwm kaab dlaws pov tseg mej tub dlaws yooj yim xwb ne. Es thaum mej lug ntseeg lub npe ntawd mej nyuaj tag tag le ntag, has tsis tau has tsis swm le. Kuv nug mej na, ib tug tuab neeg yog koj tsis kawm koj tsis qha koj cov me nyuam, koj cov me nyuam puas paub has koj tas yog txiv? Kuv cov me nyuam kuv qha lawm, txiv, txiv, kuv hlub koj no ces kuv tus me nyuam naj nub has tas txiv kuv hlub koj. Mej puas hnov? Peb ua neej nyob peb yuav tsum lug kev kawm na. Kawm txhaj tau nkaus xwb, yog koj tsis kawm koj yeej tsis paub ib sim neej. Cov lug Hebrew no yog kuv tsis kawm no kuv puas paub tas Hebrew hlub no yog li cas? Lub lug Hebrew tas hlub no yog tas ani ahava na, kuv hlub koj no na. Ani no ces tas yog kuv na, ahava no tas hlub. Mej pom no los? Es yog kuv tsis ani ahava Yeshua HaMashiach, yog kuv tus Thuv Npaim no na, yog kuv tsis hlub Yeshua Mashiach, es kuv yuav lug ntseeg Yeshua ua tsi no na? Hab kuv yuav caag paub lu lug no yog kuv tsis kawm na? You see here? Yog thaum mej pum le nuav lawm na ces mej txhaj paub tas o peb nyob rau lub nplaj teb no yuav tsum yog kawm txhaj txawj has xwb. Ces hnub no kuv recommend rau peb tsev neeg Moob, mej naj nub has rau peb has tas has tsis tau le ntag. Yeshua no mas has mas tsis tau le ntag, yeej tsis swm le, yeej has tsis nyog le ntag, tuag mas ntshe yuav tsis has le ntag no na. Es mej twb tsis kawm mej caag paub mas. Koj twb tsis mus kawm luv cia koj puas paub kov luv cia mas? Thaum ub kuv first time kov luv cia na, sim neej no mas ntshai tas tas le ntag. Tuag le tuag xwb, qhau kag tuag lawm, tiv kag tuag lawm, qhau moog ces ib tuag kag lawm. Koj paub kuv muab thaub moog le kws couple feet xwb os, twb tsis yog 1 mile na, couple feet ntawm kuv lub driveway xwb. Kuv thaum kuv xub xub beginner tsaiv luv cia na, tiv kag cav rau qhau rau tus ob lawm, reverse ntawd tuag kag lawm. Rov qaab tiv kag, tso kag rau hauv neutral, tiv kag tau muab qhau ces ib tuag kag lawm. Kuv dlai no xwb, ib vij nkaus kuv muab sim moog sim lug ces kuv mam li paub tas o, koj txhob tso kag tus na, clutch mas koj tso kag ces tuag kag lawm, yuav tau xyum. Kuv xyum tau ib hlis nkaus xwb, kuv caij tau luv cia nrov npoog. Tsis muaj leej twg qha kuv li tas, kuv sim kuv drive xwb. Kuv thaum kuv tsaav luv cia first time in my life, mej pum xyum txhaj txawj na. Ces lub npe Yeshua no ces it's the same way. Yog mej has tas nyuaj lawm has tsis tau xyum mej, Yeshua, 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 mej twb has tau Yexus ne, has tsis tau Yeshua mas. Ye ces Shua, Ye ces Shua xwb, qhov no yooj yim mas no dlaag, yug rov qaab dlaag yug, peb Moob tas tuab neeg dlaag tuab neeg mas ntshai tshaj no kws lwm tus dlaag koj na. Yug rov qaab dlaag yug mas sim neej no poob mas poob tag tag lawm. Yog li hnub no peb tsis dlaag peb lawm na, peb yog neeg laug laug lawm. Koj los laug txaus koj, kuv los laug txaus kuv, kev txawj ntse kuv kawm txawj, kev phem kuv kawm dlaag li na. Hnub no peb ib tug yuav dlaag ib tug dlaab tsi no na, kuv nug mej na. Lub caij no tsis dlaag lawm no ib tsoom phooj ywg. Mej hnov kuv cov lug caj caj no yog lug nyaj lug kub kuv tuaj cawm mej tas hnub no koj hab kuv ib tsis yog neeg dlaag lawm. Peb ua neej nyob peb twb tsis nyam tus dlaag ne, right? Tus dlaag yog tus tsis meej pem os. Es hnub no peb twb meej pem na, mej twb mus kawm taag college Bible lug, hnub no mej rau tas has tsis tau. Koj saib lug unique na, tus U, tus N, tus I, tus Q, tus U, tus E, unique no lawm, peb twb has tau lawm. Lug hov mas yog tas mas tsis yog unique no na. Tab sis mas puab tas unique no na. Koj saib no na, peb twb mus xyum ne, yog peb yog mus xyum peb kuj has tau. Ces no ces it's the same thing in the name of the Messiah. Peb yuav tsum practice make perfect. Paub qhov no los? Ces yog no kuv xaav has rau peb tsev neeg kws noog saib dlaim dluab ntawm no na. Protandim, the Nrf2 Synergizer, is the wake-up call for thousands of your genes to do what they are already programmed to do, unleashing the protection and potential of what's already inside. Protandim can transform you and your genes into something better, something more. Protandim and the LifeVantage opportunity will move stagnation and mediocrity into momentum and excellence.